Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Gebi Barutu. Saya mahasiswi dari Universitas Politeknik Kesehatan Negeri Medan. Saya dari Prodi D3 Teknologi Laboratorium Medis. Video ini saya ajukan untuk memenuhi salah satu tugas mata kuliah Komunikasi Promo Kesehatan dan Epidemiologi yang diampuh oleh Ibu Lija Mutia. Di sini saya akan menjelaskan mengenai etika batuk dan bersin dengan benar guna memutus rantai penularan COVID-19. Tahukah kalian apa itu batuk? Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh, namun dapat pula merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan yang disebabkan oleh adanya lendir, makanan, debu, asap, dan sebagainya. Salah satu penyebab umum batuk berdahak adalah infeksi oleh virus atau bakteri ketika saluran pernapasan kita terinfeksi. Misalnya saat sedang flu, tubuh akan memproduksi lebih banyak lendir. Misalnya infeksi produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernapasan, misalnya flu, bronkitis, dan penyakit yang cukup serius, meskipun agak jarang, seperti pneumonia, TBC, dan kanker paru-paru. Untuk itu, etika batuk yang benar dan aman adalah dengan menutup saat batuk dan bersin dengan lengan atas kita. Rasional tindakan menutup batuk dengan lengan atas adalah bahwa lengan atas jarang atau bahkan tidak dominan kontak dengan reservoir. Bila menutup dengan telapak tangan, langsung kita tahu bahwa telapak tangan adalah dominan menyentuh, memegang, bahkan bersalaman dengan orang lain. Yang kedua, kita akan membahas bersin. Apa sih yang dimaksud dengan bersin? Seperti yang kita ketahui, bersin merupakan reaksi penyelesaian untuk menyingkirkan ingus yang mengandung partikel atau gangguan asing dan membersihkan rongga hidung. Saat bersin, lelangit lembut dan uvula lembut, sementara belakang lidah naik untuk menutup sebagian rut ke mulut kita, agar udara yang disingkirkan dari paru-paru kita bisa dikeluarkan melalui hidung. Dari beberapa pernyataan yang telah saya berikan, untuk itu wajib kita ketahui bagaimana etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, tutup mulut dan hidung. Gunakan tisu atau siku bagian dalam. Jangan tutup dengan telapak tangan. Yang kedua, bersihkan kontaminasi. Buang tisu dan bersihkan benda yang tercemar percikan bersin atau batuk. Yang ketiga, lebih sering cuci tangan dengan sabun dan air yang mengalir selama minimal kurang lebih 20 detik. Yang keempat, jangan sentuh wajah. Tangan dapat membawa virus masuk melalui mata, hidung, dan juga mulut. Sekian yang bisa saya sampaikan. Jangan lupa patuhi protokol kesehatan guna memutus penularan COVID-19. Terima kasih saya ucapkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.